Jarlif ardeuv-anr nae ghaq maqbif-eu myanrlar-euq mir-a. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf lar ma. Tsawrhaq tiqpav aqnav heulof-aer maeq-eu mae. Kakhof-eu jeq za nar-aq, maqsmr-a. Aqjeq mr khawf, aqjox-aer daef khawf, maqnyir-awq sheuq nya, jirbaq-awq dawr nya. Tiqjeq maqngar heu-aq, aqdui ha-euq daefzir daefnya mae, aqjox daef khawf maqsmr-a kakhof-eu jeq-aq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nae biftaq-euq lafsawq mirnae, haeq laer aer-eu beu. Lormav-euq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 23 lafkhoer khawf heulof-aer boftaq-euq beu. Zawq ngaef-aer biflaf-euq lafsawq-aq, kakhof-eu jeq mae laer aer-eu beu. Khoermir aqdui ha uqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu mae laer, aqjeq mr khawf, aqjox ghae khawf, maqnyir sheuq khawf, jirbaq dawr khawf laer aer-eu mae. Tiqpav aqnav heulof-aer maeq-eu mae. Ngar aernaeq mawf mir-a, zanr-awq laer aernaeq mawf nya. Nawr kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer nawr hawsher. Kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer nawr hawsher. Kakhof-eu jeq za-euq ma. Ngar Miqyaer-anr jan-awr hageuf lar-awr nae, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-eu lafkhoer-aq, Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae. Tov nar Yawsanr Miqyaer maqsheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur nga. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae. Lormav sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 14 lafkhoer heulof-aer boftaq, Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu tsawrhaq taef-aer Miqyaer-euq zaq mae. Tov nar Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ma laer aer-awr Kalizaq pyeuflar-awr nae, jirbaq dawrdawr-aer can-eu tsawrhaq, maqnyir sheuqsheuq-aer can-eu tsawrhaq, de, jaqmyawf myawfmyawf-aer can-eu tsawrhaq, aqcawq miqyaq naeq-aer banq-eu mur-eu tsawrhaq deuq, khoer Yawsanr Miqyaer nae sheuqghae-euq tsawrhaq mya lor nawmaf noeq-eu. Ngaq-anr dur nar, ngar Yeqsur Kali-anr jan-awr Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-awr Yawsanr Miqyaer nae bisheuqghae-eu tsawrhaq, maqmuiq maqshawr-eu jeq mr gar nuima maqshar. Maqmuiq maqshawr-eu jeq mr gar nuima maqshar. Ngar dawrcoeni aer-eu de, maqmuiq maqshawr-eu jeq mr gar nuima maqshar. Nuima jir maqtsaq. Aqjeq mirnae, Yawsanr Miqyaer aqyawf lafkhoer jawr mir-aer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr aqyawf lafkhoer jawr nae aqyawf-anr toeqmaeq mir-aer, heu maqtsaq-a, heu taqmr, heu-aq maqmuiq-a, heu taqmr, heu-aq yawlaeq-a de. Heulof ghae nar Miqyaer maqnoeq jir-a. Tov nar nawmaf kakhof-eu jeq za ma laer, Kalizaq pyeuflar ma laer aer-awr nae, aqgeu jeq mr-euq khawfni kakhof-eu jeq maqsmr-a. Miqyaer nae bif-eu lafsawq mir-aer, Lormav sanqbof-anr boftaq-eu lof-aer, lafsawq yawf ngaef-aer ya-eu lafsawq mir-aer Miqyaer miqyur khof-aq. Lafsawq laer aer-eu jeq miqdzeur nar miqyur khof-aq, aqjox daef aqjox jawr. Tov nar nawmaf noeq-eu kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq tiq ghaq, aqyawf-euq ghawrmawr teu yaeqbawq saerlu-aer pyaeqtaq-awr nae bidaef mae lor. Aqyawf-euq ghawrmawr teu aqcawq-anr myaq-anr khaeqgeuf khageuf-ir mae lor. Aqyawf-euq ghawrmawr teu aqcawq miqyaq naeq-aer banq mu mae lor. Aqyawf-euq ghawrmawr teu jirbaq dawrjawf-awr nae aqcawq-anr bae nae diq-eu khof-eu cae dzaq-eu heudeuq bidov lar mae lor. Nawmaf sharnoeq sher. Arlawr, kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq tiq ghaq-eu daefzir-aq, Miqyaer nuima tsaq-awr Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awr nae, har ghaenya-eu lof-aer aqyawf yawdaef daef-euq mae. Aqyawf-anr Yawsanr Miqyaer jmq diqtaq-euq mae. Tov nar nawmaf maeqboeq nae sarkir kaq-awr, haqmae nae kaq-awr nae nuima lafkhoer jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq deuq teu, Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq deuq-eu daefzir teu nawmaf hawlar. Aqyawf-euq daefzir-anr aqjox ghae nga laer, aqyawf-euq daefzir guiqlanq baw, aqyawf-euq daefzir-aq de. Hawr nae aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq maqmr ni, arlawr, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq maqmr ni yanr yanr-aer daef-eu tsawrhaq pyeuf nga. Tov nar, kakhof-eu jeq ya-euq ma laer aer nae, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mr, Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer maqdaef, Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer maqdaef ni, yawqha nuikhanr yawqha nuilov kharjav-eu lof-aer daef-eu tsawrhaq, ngar-aq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf taq-euq tsawrhaq ma laer aer-eu sarkir aqgar mawrlar nmr. Maqngeur-a laf, ngar aer-eu maqngeur-a laf. Hae, Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu tsawrhaq nar Miqyaer-euq zaq jeq de. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu tsawrhaq nar Miqyaer-euq zaq jeq. Nawmaf sharnoeq-awq, Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq. Hawr nae Jarlif lafkhoer jir ni aqjox aertaq-euq nga laer nar, Kalizaq heulof-aer ghae-eu Kalizaq-anr ghawq caev caev laer aertaq de. Aqgar aertaq nga nar, 1 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 11 lafkhoer heulof-aer aer-a. 1 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 11 lafkhoer hae heulof-aer aer-eu mae. Ngar aermawf-eu ghaq Kalizaq ma laer aer gar nae, aqcawq naeq-aer dzoe-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerdzeur dzeur-eu, tanqpanq aqma mawrkhawr uqduq tanq-eu, dzaqbu dzaqdoer-eu, jirbaq dawryaef-eu, aqcawq-euq myawq-anr khaeqgeuf khavgeuf-eu, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ghawq caev caev-awq. Aqyawfmaf naeq-aer hawkawf taq dzaq taf laer ngar nawmaf-anr bofanr naeq-eu ma. Kalizaq armur lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq-anr zarkhaq dar-eu-aq, ngaq naeq-aer aqjox-aer taf-eu. Nawmaf Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-anr zarkhaq dar-eu maqngeur lor. Kalizaq armur-euq Lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zarkhaq dar taef-a. Tsawrhaq yawhaiq khoerghaq-anr nawmaf-euq lafkhoer nae taedzae-awq. Nawmaf sharnoeq-eu kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq tiq ghaq, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 11 nae khoer ba 13 heu-eu lafkhoer boftaq-eu garkawv-anr heugar sharnoeq hawsher. Kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq tiq ghaq nar heulof-aer daef mae lor. Aqdui ha jan-eu tsawrhaq deuq-anr aer-eu dawq pyeuf mae heu. Kalizaq ma laer aer gar nae heulof-aer ghae-eu deuq mr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawq taq cawq jer, hawq jir taq dzaq taf jer, ghawq caev caev-awq jer. Tov nar, kakhof-eu jeq za-awr nae maqshmr-a, aqjeq mr khawf aqjox-aer daef khawf laer maeq-eu tsawrhaq deuq khoer aqgar bi dzawgeuf nmr. Nawmaf sharnoeq-awq. Jarlif naeq-aer tav laer maqtsaq-eu mawrlar-eu mae. De, aernar teumirnae, ngar aqsurghaq maeqlar-euq ngir, Jarlif lafkhoer maqtsaq nar maqhageuf nga. Aqsurghaq maeqlar-euq ngir, Jarlif lafkhoer maqanr nar ngar maqcan tae. Jarlif lafkhoer anr-eu jeq-anr can tae-awr, Jarlif lafkhoer maeq-eu jeq-anr narhaq-awr nae yawdaef daef ma nga. Nymq-mr zir-aq arsaq saq-eu zir mae. Khoermirnae nawmaf kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq tiq ghaq aqjox mrnya mae laer maeq-eu khoerdeuq naeq-aer can tae-eu lor. Khoernar nawmaf-euq nuinoeq tsaqni maeq-eu beu. Khoernar nawmaf-euq nuikhanr tsaqni maeq-eu beu. Nawr aqjox-aer aer nmr. Arlawq, haeq heugar nar hawq jir taq dzaq taf jer. Kakhof-eu jeq za ma, aqjeq mr khawf maqshmr-a, jirbaq dawr yaef ghawq geuf nya mae, yama nyir sheuq khawf ya mae, aqgeu jeq mr khawf jeq maqngeur, kakhof-eu jeq-aq ya mae, nawr shir nar Miqyaer mirkhanq ya jawrler mae. Aqjox-aer maeq-eu. Arlawq, narhaq-awq, yawmuir paq-aer aqjeq mirnae, haeq heugar Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq, Yawsanr Miqyaer maqsheuqghae-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq maqngeur. Tov nar Miqyaer-euq zaqdeuq nar Yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer daef-eu tsawrhaq pyeuf nga mar law ni. De, Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq. Tov nar Miqyaer-euq zaq maqngeur daq Yawsanr Miqyaer maqsheuqghae nga. Maeqboeq taef-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae, arlawq, nuima เต็มใจ เต็มร้อย laer maqjan gar. Maeqboeq taef-aer hageuf-eu tsawrhaq maqyif-a. Parlar-eu mae. Parlar nar yawqha parlar-awr nae yawqha daef-eu taef-aer maqjir ni aqcawq-anr khawf aqjeq-a laer. Kakhof-eu jeq ya nar aqjeq maqngeur, aqjeq mr khawf ni saflar daef-eu jeq ya mae. Cawq kakhof-eu jeq-aq Miqyaer nae bif-eu lafsawq-a. Miqyaer maqyur khof-aq. Kakhof-eu jeq za-euq Miqyaer maqyur khof-aq. Khoermirnae aqjox-euq mrnya aqjox-euq daefnya mae laer maeq-eu tsawrhaq deuq-anr ngar nawmaf-anr aernaeq mawf mir-a. Nawq-eu daefzir teu Miqyaer-anr yawzeu baw-euq ghaq arlawq maqguv nya-awr Miqyaer-awr bae. Arlawq Miqyaer heulof-aer maeq-ir laer nawq-anr tserdov taq laq? Maqawq-a maqawr de. Har ngeur-eu lof-aer, har pyeuf-eu lof-aer, Jarlif lafkhoer har tsaq-eu lof-aer, marjawv ni Miqyaer-euq dawq aertaq-eu lof-aer maeq Miqyaer-euq dawq maeq nar. Arlawq de. Kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq tiq ghaq aqjox-awq daefnya-eu mae laq laer nar jir ngaq-anr noeq nar ngar-aq, kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq tiq ghaq-eu daefzir-aq aqjox-awq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr nae daef mae laer noeq mir-a. Arlawq Yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer daef mae laer Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae, kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq tiq ghaq jirbaq dawr yaef dawr yaef-aer can nar hawmuiq maeq lor nawmaf. Kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq tiq ghaq miqyaq nyiq ghaq smr ghaq sheuq-eu can nar yawmuiq maeq-or. Aqcawq-anr dzaqmyawf myawf myawf-aer, aqcawq-eu miq-anr caegeuf caegeuf-aer can nar yawmuiq mae-a. Kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq nga laer aqgaq haw nae mawrlar-eu nga. Kakhof-eu jeq-aq daefzir naeq-aer taf-eu mae. Aqyawf-euq daefzir yawmuiq nar aqjeq marlawv ni kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq nga laer siqlar mae. Hawr nae aqyawf-euq daefzir aqyawf nae arsiq siq-eu aqyawf nae mr-euq shar-euq jeq haw nae, kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq tiq ghaq nga laer maqaer nya-eu-aq, kakhof-eu jeq ya nar aqgeu jeq mr-awq mrnya mae laer maqgeuf nya le. Heulof maeq-awr nae heulof-aer oerjeq janr nae maqgeuf nya. Heulof-aer cantae-aer nae jir ni maqgeuf nya nga. Aqjeq mirnae nar tav laer cawv-ir jir mae heu tsawrhaq yaq-eu daefzir heu. Arlawq, khoermirnae kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq tiq ghaq nar Yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer daef-a laer ngar aer caev ma. Miqyaer-euq zaq tiq ghaq Yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer daef-a laer. Aqjeq mirnae nar Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-awr ghofdaef lar-awr nae, ghofdav ler nar Yawsanr Miqyaer aqdui haq-anr biftaq beu. Hawr nae Yawsanr Miqyaer aqdui haq-anr biftaq-euq khoer aqdui haq-anr bi toeqmaeq-eu aqdui haq-anr bi cawba-eu laer. Arlawq, iqbax panmaeq naeq-eu laer, yawtsaq yawdawr aqjeq-a maqtsaq maqdawr aqjeq-a laer panmaeq naeq-awr aqdui haq-anr tserpav-awr bidaef-eu laer. Khoermirnae Yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer daef-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq nga. Kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq tiq ghaq nga. Aqyawf lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawr nae maqsheuq ghae nar khoerghaq Miqyaer-euq zaq maqngeur nga. Aernar tsorbir Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu deuq nar aqlaeq aqjox nae Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-anr daefnya-eu. Kakhof-eu jeq ya ghaq nar maqsmr-a. Aqgeu jeq mr khawf ni laer aer-eu khoerdeuq maeq-eu maeqnan cantae-awr nae daef-ir-eu tsawrhaq khoerdeuq awq lar laf ni ngir ngar-iq laer. Aernar teumirnae yanr-awq laer aernaeq mawf mir-a de, yanr-awq laer aernaeq mawf mir-a. Kakhof-eu jeq za-awr nae aqjox-awq daefnya mae laer jir maqngeur ya maqawr de. Maqawr-a de aqdui ha daefzir heu. Nawmaf khoer paw taef-aer ir-euq nmr iqbax maqdzur dzur maeqnan taqcan tae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Aernar teumirnae haeq heugar heulof-aer ghae-eu tsawrhaq nae jir hawq jir taqdzaq taf laer nawmaf lafkhoer nae jir taedzae laer aertaq-euq mae. Nawmaf sharnoeq le. Jarlif dawq heu arnav aer heu taq-eu laer. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr ngar ghaq bifnaeq mawf-eu nar, kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq tiq ghaq aqjox-awq daef mae lor laer jir yawqhar yawqha narhaq-awq. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni daef mae laf laer. De, hawr nae marmar ni aqyawfmaf-eu daefzir-eu kakhof-eu jeq za-euq mir-a laf laer nawmaf sharnoeq. De, ngar aermawf-eu nar heulof-aer taef ma. Nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer jawr nae bi ghovshaw luf.